thang na ang tun gini lakadu kami alam cinia sita angdung pajus ke lakadu kami alam cinia sita nang litum jongsi APS kimang jaga tha kimang alaman cini era pisita tangka pharo phosuri hinian pe teroma 26 early election TP ulahu 92 eko bangi pharo phorang tile bangi suri sinang tile duma thape ama hala pudum phulong BJP fan ipidam ji pukidam lo dore perbia pram ithelam ni jima thano ithelam ni jibino nili labang so pudum phulong ki berke nili somar nili su ni long le pelang nili tiap ni long ri ne pongari bihari rete nili katu kabe pan bi kang de ko pole chok le der plek mai atu ning samji ma nali ki honai somar pan hala ko ai hojalan thani di laso farmers nali ki tie panali pan ti kai ma nali ki honai somar pan bihari rete kang jima tikang ni gedi Jong sila ketuga belam cinia sita. Oh dak 500 1,000 2,000 pakai hama. BJP pidel lo porote nangli somar pan longle phelang pan. Bihari pongole rete pan cikan lo dan mari tu. Kasi pan cibikan ane 500 cibikan ane itu. Kali makala. Kala lasi lakadu kabe alam cini etper. Hey teplang pe lagi. Laki ini bisnes parti nanti. Medang akhir parti nanti kumata pensi. Nang tu non duke. Bila sa poster nak lakukan. La poster nampak lah, betul? Lah, halo deh, itu mari colo. Jaga tha, torchlight kali, kar jalo, kisi jalo. Abang kar jalo tu atau kisu tiga but pinon, kiceso men kangkhan, kiceso puta kangkhan, asakuri kangkhan, daci dola tu. Kali berapa? Halo mari tu. Masih kilo, nanti tu non kibang ciar ni ke, jaga tha masih kehai back tu ni tejusi, ni lam thela pas ni kali kablo kardo. Alangli DC, kiki bom unu, alena tu apa? Akid joy tu sakuri kipi, laki hop kalau kilo beli, cepat lagi, halo kipi sana bantu. Di, bisa kalau. Misalnya penyalangan sudah terjadi ho, alangan sudah lama ni, alangan kira ini yang lo baru ho, amas ini baru ho tangga kita kira rata tim, apa anong kecil yang mulia tu. Ni lambat itu rabi boleh, handphone jono, kok nang orang lo, di, halo ahok pernah mungkin. Lasi bangat hingga kira cepat kelang dah mungkin jadi, laki kami thang apa amal apa yang kecil, ampuni tu lagi. Akorte itu pan kardam pajer lo kardam. Pini amlokhi dak APSLC radame pi dolor ke chun pamelo. Dak itu lah non kewang ji MP election lasu konsensi ongdung pen lasu bhut pen cipahai thegi ma lasu aputhak sini tum discussion doelo lapen chunrek po Athipima non duke rat tuna cini karbeng long rat pendima sa rat cini tribal pen non tribal among si bhut aron kecedan lasi non du bang jong si ni ilitum tribal inglong so jong si jepai tek ser pulute ilitum ke kai sita matha nang ke chok lo itu mangke Athipima ilitum dak adon tin si sakurita bahani bang athom si pipo lata aki joy ben si piji ni tum jong si sarjai ka thar phan pahai thexer ilitum epistel se party jong si pahai thexer bulate longle pota ta ani tum ka aki joy siron po pela inut bahani phan piwong kalilo aso isia survey kori po isia rong pote la iku pidet de jati tum pota ta pipo lepen ke trading license lepen ke contract talitum dak oton mas council
dipu dak masini tum sab tapi adi payment ani tum contract jitu bill payment ani tum regular piji dak bangke non ke ha kene dispur pen sipirong matidi ladak mane power pa bipin latum mane non itu tim Karbi Anglong latum Karbi Anglong Autonomous State Council latum cari thek theda mat mana power je ponla la Assam government ama ladak mangke sakuri inda pitheke delo e contract da payment pitheke delo lasi rada tum dukarelo 73 years Karbi Anglong Autonomous Council dakali tum dokko kanta ilitum arat non helang hemang se nonta longle nason mat plaster hemang se la RCC hem mangga ave pin lo Karbi tume mane chingthur the pin mane development ave pin asonti dokok lo lasi la non thu la KCR jan long ladak si ilitum bhut pinang po lasi ladak mathat plot nang po ilitum lalang pamin nang po apor na tum hanang piji la compartment ditu bhuting compartment long damra na tum mithang apor chenra asol lang pame si la KCR jan long si bhut pinang po anke ilitum itu sar ja kathar bangke ongdung bhut pen si ilitum high po langli pe ilitum kemang long standing demand article 244A autonomous state lata ilitum joke pe long lokpo Tuan pandemi pinin itu dak rong thelu lo lapen dak PS lo lasi ladak nini tum awareness ke bang nang kokalam thegela hen lo law relating to election po alu thui so long ke tok tadu itum adet democratic adet jong si pe jok nang ji paching thur nang ji ki duga tum pantang thur ponang ji polo tangte aprangsi candidates mate ining ke then nai lapen ke thek nai phan invite dun pe mesi vote ke jok pen invite dun nang ji pola so puthak non la 2024 Lok Sabha election MP election lo la sobha phan article 244A hemprega farman la ke autonomous state lo Karbi Anglong la pen NC Hills sabha phan me sen pen kapach dan je phan parliament long la pen la bangso 244A la ke long standing demand busi pulo ajir ke ding nai pen akar in nai lo la 244A ke la si ake hai sar chai ka thar phan APHL se hin pen ele tum candidate invite pon lo la pen alangli thekser apuna chak chokli maposi alangli phansing invite dunang ji pu athepi banel tum dak sing vai ponsi la dak mai do pon lo sala GP tumra guarantee bisa lu peklang manifesto ala so manifesto lang la article 2 pur tok pon bidat pesan kana lidu pulu puit actually ke dotang hormu ke tokti polo tak te fraud polo gadi kacho bai polo english man ke IPC a section long tadu lason chu bai wer man ke 420 a case pichok nei ningkan sian jal do nei lasi constitution long ke dotang apot ke itum pe pray undi la halo itum ning chibi nei do an tum ta atema constitution along ke dotang polo nang te pilo guarantee ki pilo government of India mate bharat sarkar atumsi haladak lamchak mate ke tok dakben ki pia hormulo lage lasi lapuson BJP tum bidikang limpen ke tok confident ke lake netumahin pen ke condemn lo ningdu kali condemn bo bangse puya tema ke dotang bosi ki pavi alam te bangke lasi eson ben pudaming tung non BJP a candidate amasi kedam tangani theklong lo gadi borjana constituency nilimi thang home constituency long mata theklong lo article 244 2 odi apen isi bangke article 275 1 odi do ke do la sopot seta hala ki pu bang chok chede hala bracket bi be article 244 clause 2 pusi punai lapen article 275 clause 1 punai 244 2 bangke la 6 schedule aputha kopuson si ke cari nangji mapo a subject lo lage lapen hala 275 clause 1 bangke lake tangka nangke lo da council pan tangka nangke lo aja kong lo lasi non parliament long ludun delang ningke a candidate kamang hu ka confused dun polate 244 e ko son lo da ke parliament long ke hang dun thek kodi lasi BJP dun ke dak pan se thek dak lo kamang hu lo lage kamang hu mang rama candidate tamasi tum kangwai nun si Karbiang long ra tum ke pahai lo te ho da ke thek top tum hu IAS retired atum bang aja ka tum ke bang civil service ki untang di
kiman tang atum judge high court judge retired atum kiman tang atum sebang hadak karjap dongji ko pulo kada ke hang don theko lasi niltum Karbi Anglong arat lapen di Mahasau tum arat doan ban ke pachini gang tung la hello iletum ke dam tang antame false promise ang selo ke pacho bai sai selo Congress mantan ningkan krep hoitum pilo mek jang dong rong lo tum da non BJP bang ke la Congress tum kon ma mek yang thu la tum bang mek yang chota kele mek pen ke theklong hormon dal tum bang thek mane ningje thu thek det pan lo yo lasi ninga je theke avidyar lo la so posi Karbi Anglong arat lapen di Mahasau pani puke choose the best candidate, efficient candidate, feasible candidate, that is Mr. J.I. Kathar. He already says that he will not play politics. Instead, he will do politics. Neli politics ki juifan kali ba neli jui seta ke claim bang bosi alang li pupon lo manifesto long masi do the promise note hodak ne tum manifesto ka baklang lakya nil tum APHLC pen kachecha copy pisi claim yima po hala promise note po alu thui solong dul hodake lase ana ningkan tame ile tum phan 244A amend pen si nang pathui det di nang jui det setame APHLC is not like other political party. We therefore appealed the people of Karbi Anglong and di Mahasau people to cast vote in favor of APHLC. This is my humble and small request to all the people of Karbi Anglong and di Mahasau. Thank you. Coba kadi. Faktor ke itum langdam lo te aprang nili ke theklong ateng te deciding factor ke North Kachar Hills. North Kachar Hills a vote jong sinil tum 50% ba 60% long lo te la daka hadet po. Adema kidam tang ASDC tum score ke 16,000 plus lo tang te alangli Rajan Timu lumbajong a candidate alangli ka contest MEC ka contest dun a vote alangli ong muna all Karbi Anglong lo sidame non definitely eletum West Karbi Anglong like Socheng hamre na sonson ke ASDC tum an kenang dun ru pateng lo lasilatum ne kamat hateng de all Karbi Anglong pe 6,000 bakta cross ke deji businil tum chini lasi vote chepana hok hera bang komana ruling party tum akong kang chiman dun dedera APHLC aphan ador kiso avot pira pe hainon posi niltum chuningri ponlo atema atum hiajong nili homosti long dado bang pharo sida be borjana long oda hidipi long masidolo hala dak masi lasi APHLC atum ke damtang experience niltum ke long ateng ke lahanlo APHLC ke hai hepin lang aposi munit atum rat atum do antame akimi a candidate lapen akimi a party pan ko puson mapu pahai nangji pu itipan ke apor pinai pu kamatha du lasi ning che thepar piglo niltum la APHLC bangke 100% high pon pu pusi niltum fan nilti than pon Sakya isilang dula. La tu manifesto ka baklang la central kan hedi. Inglong so pan karai kom hari ini singa tok confident. La su buthang le pila pui. Nili maheta pu elo de constitution long ke do tang an ka guarantee ason an ke tok pon vek nang polake tok te pulo tang te lake alang tum ki pupu BJP tum ke we have a small state agenda po where is their small state agenda nothing like just fake de fake pulo tang te ke pachu bailo like alid dar tu masih latum ga criminal record ki dosai se ang ton pen de la so posi inglong aso phan a party ke seng amat si BJP ke lake inglong aso phan langselet big hijimpik lasi Dr. B.R. Ambedkar the drafting committee along map hu mata hedi ho aning dok de halaso pentami RSS atum phan aning dok de la pena posi Ambedkar ke amethang hala bangso hota ilitum inglong aso phanang kang hona joini si 6 schedule hala ilitum phan war sainang pipondel lahaloi tum chini nege lasi BJP atum ke non thek daklo non BJP hadat pen tum kache thenga che chokben chenglok lo Karbi Anglong le ka eviction ilitum theklong lo sakuri ka be jobless unemployed youth la pen contractor tum bill bipek non theklong lo hang jolo tum ke lamning je pontha ake hai pusi nai pu contractor tum da than thuke kopilo nili tum phale bilang pidel lote APHLC ta tuma fan sponsor dun denna pota are BJP tumle me sen bulote bang contractor num da vote pithuile di BJP tum heno da ka posi non ge contractor num da populo vote ke people lasi contractor tum ham bill pithude se da vote ke people contractor tum ke lahan tum phane pachini dun ke lasi si ning du ka bangke pu mohet kramsa sang onang nangkar jolam te bangke lake totally constitution against busi nili da ke pudaklo lapen latum ke ki hailote la constitution ke lari pansi amek bill lord BJP tum ke lasi iltum do anda chere du nangji don mane pilo cast your valuable vote to BJP dek
cast in favor of APHLC so that will be get protection de itum jakong doan tami itum ke doan atum tami ilitum reng pon rabrapo inglong aso tuma jakong long pon po.